Rumannan, laga nos habri e mainta aki ku orashon. Nos a kuminsá pidiendo Spiritu Santu tambe. Laga nos pidi Spiritu Santu kompañá nos pasobra tur loke nos ke hasi awe, tur loke nos ke entregá Señor, tur loke nos ta bai meditá, tur loke nos ta bai pensa, entregá, ta pa medio di Spiritu Santu nos por logra i nos por duna hopi fruta. P'esei, Spiritu Santu di Dios, mi ta pidi bo, nos ta den tempu aki di Pasku, di Resurekshon, i bo ta e promesa ku Hesus a manda pa nos, pa nos tin e forsa di Dios, pa nos tin e sabiduria di Dios, pa nos tin e Konsolador serka nos, Esun ku ta guia nos na bèrdat, Esun ku ta konsolá nos, dirigí nos i yuda nos. P'esei, o Spiritu Santu di Dios, mi ta pidi bo bin baha riba e asamblea aki. Nos ta parokianonan di Groot Kwartier. Nos ta pidi bo, Señor, pa bo kompañá nos. Bin, Spiritu Santu di Dios, bin baha riba nos. Duna nos lus, lusa nos mente i nos kurason. Permití nos pa awe meinta, por nos por entregá awe meinta aki pa nos duna hopi fruta pa nos iglesia, pa nos parokia por krese i sigui krese komo komunidat, komo komunidat kristian. Yuda nos pa nos ta ehèmpel. Yuda nos, o Spiritu Santu di Dios, pa nos tin sabiduria pa tuma bon desishonnan. Yuda nos, Señor, pa nos tur stima otro, konsolá otro i fortifiká otro i yuda otro den kresementu i den bida spiritual aki. Bo a skohe nos, Señor, Bo a skohe mi rumannan ku ta aki presente. Bo a yama nan, nan a aseptá e yamado. Ta pasobra mi sa ku Bo tin un plan grandi pa nos, pa e parokia aki. P'esei Spiritu Santu di Dios sigui kompañá nos, nos ke entregá bo mainta aki nos kurason, nos mente, nos situashonnan di bida, pa nos tin awe mainta tambe e mente trankil, pasobra nos sa ku tambe tur kos ku nos a laga un rato ta den bo man tambe. Kompañá nos, Señor Dios di amor, guia nos, o Spiritu Santu di Dios. El Espíritu de Dios está en.